Lalai Airin Insaf awan ya. Kabajian tu nan jadi lalai, ya lai, alalai. Hari lalaruih, malam juo lalai, oi, ai, lalai. Dima-dimanyo oi, tambangan lalai, oi, ai, lalai. Yo, selamat datang Damir Malano, jo si Is Paguron Tari Silimpawang nan baru tibo. Mohon maaf, dek karano mato ndak ado ka pungguang, talambek ambo manyapo. Hari lalaruih, oi, lah malam lalai, oi, oi, lalai. Dimanyo kini lanyo kini lalai, ai, lalai. Iyo, dari Damir Malano, jo si Is, rombongan Paguron Tari Silimpawang, Luak Nan Tuo Batusangka. Dipapanjang lagu Singgalang ko dulu, mangucapkan salamat baguron samalam suntuak kapado mamak dunsanak kami nan basamo. Yo indak basibak jo basisih, indak bainggo jo babateh. Dapek salam Damir Malano, jo si Is Paguron Silimpawang. Dak lupo ucapan salamat untuak anak Mas Puji. Semoga hidup bahagia. Kito panjang lagu Singgalang. Cipak panuah gantang balanjuang, demak ka cipak anak tigo, duo alai tapakai di Minangkabau alai, ragu dan lah dinyo dan dinyo alai lah tuan ai. Jo salam sambah dianjuang, amak rila jo maaf kami, mintak tuan ko jo jangko ko talampau alai, ragu dan lah dinyo dan dinyo alai lah tuan ai. Dicabiak kain di baliak amak, dicabiak paguntiangannyo, alai tuan paguntiangannyo amak, pai karam dek dinyo dan dinyo lalai lah dindin ai. Mintak tabiak kami bajanji, amak pakai dunsanak nan basamo. Alai tuan ai nan basamo, amak pai karam dek dinyo dan dinyo lalai lai nio. Oi, salamo lah pandan badarai, demak lai bapa di ladang, juo alai kami bapara di bintuangan alai, lai di manyo lah kininyo, kini alai o tuan ai. Salamo lah bacarai, Carai ndak lai bati sanang, sajo lai kami diarak parasaian alai. Di manyo lah kini nyo, kini alai nan kanduang ai. Oi ka pulau kito ka apo lau, Mak, oi ka pulau lah manjariang udang alai, lalai oi manjariang udang alai, oi di manyo kininyo, kini alai nan kanduang ai. Oi bagurau kito bagurau dunsanak, ati nan rusuah naknyo ilang alai, lalai oi biana ilang alai, oi di manyo kininyo, kini alai oi tuan ai. Kali lawak di Sungai Rimbang, amak anak ruso mati badabiah lai, lalai mati badabiah lai, oi ragu den lah dinyo den, dinyo iyo oi tuan ai. Oi kok salah mintak ditimbang, amak kok badoso ampunan labiah lai, lalai ampunan labiah lai, oi ragu den lah dinyo den, dinyo iyo oi tuan ai. Ai baringin di pakan, akai di mak nan di laman kantuana, gari alai, alai kantuana, gari alai, di manyo kininyo, kini alai nan kanduang ai. Ai dek yakin samo baniaik Bang Amir dapek batamu malam kini alai, alai dah malam kini alai, di manyo kininyo, kini alai nan kanduang ai. Dari Damir Malano, dipapanjang limo toleh dulu. Kalau dicaliak di pandang-pandang, bak raso-raso tahu, bak raso-raso kenal awak. Urang nan pakai baju petak-petak, nan pakai kupiah haji ko. Bak raso kenal awak, tu pasan Damir Malano. Ha. Op, kato bajawek. Iyo, dari kato bajawek, dari Dedi Simara namo baliau kini ko. Iyo bana tu dah, lah lamo bana indak basuo. Ha, tapi samantang pun baitu, lah lamo indak ka rimbo, lah tumbuah lalang jo samak. Lah lamo jo uda indak basuo, batambah segeh nampak dek awak. Lagu kito golek dulu, manjalang lagu partamo kandak Dedi Simara, kito golek lagu Singgalang Jaya ciek dulu. Baru kandak partamo dari Dedi Simara lagu Lurah Indak Batu, dan mairiang pulo sudah itu kandak Rima Itam di lagu Ka Bujang Marando. Nan dulu kito dulukan. Sudah Singgalang yo, Dedi Simara. Sado nan iko nan kanduang lah dulu kito. lagu Singgalang Jayo. Kato bajawek gayuang basambuik. Kalau itu nan Ramolai tanyokan, alah ka putuih hadisnyo kawin batambuah. Putuih lah putuih, ho Ramolai. Ah, cuma kalau Ramolai nak tahu bana, datang ka pondok Andri Simara. Dah, mau dikecek-kecek rami ko doh. Oke, Miss. Ati jan lai diparusuah. Oi, nan bakandak, nan kanduang duduak di nan pandai. Jauah dakek lai nyo tibo. Kok alah putuih dek uda hadis kawin batambuah. Elok dicari sudah iko nan ka dipakai. Kalau pakaian macam-macam banyak saisnyo. Dapir Malano. Ah, dari Damir Malano, bapasan pulo ka Andri Simara, kalau lai ka taniaik manjawek tanyo Ramolai sabanta ko, jawek sajolah bataruih tarang ko Andri. Manga pulo disuruah datang ka pondok, ado udang di baliak batu pulo kandak. Ah, ko tanyo Damir Malano. Taruih lagu kito panjang dulu. Dek Abang Andri lai tampak, lai bagurau malam kini, karamban inyo den dio. Nan ka dipakai pakaian lah banyak, kok ciek dipakai kok lai sampai mati. Dang adek inilah ka tupang. Andri Simara. Oh, dari Andri Simara, bapasan pulo ka Damir Malano. Ko nan jujur dikatokan ko Damir, kalau masalah udang di baliak batu, ndak ado dek awak tu Damir. Cuma awak marasiokan pulo, kalau awak kecekkan dakek nan rami ko, tahu pulo Damir ko, mintak hadis pulo ka awak. Lanjut lagu panjang. Nan baju petak tu nyo alah suluah, baitu kaba ditarimo, baitu kaba indak tarimo. Tangan kalacok tuan basuah, pai ka manyuo antah pabilo, pai ka aram den dio den dio. Ai ko buliah den lai batanyo, di ma pondok Simara kini? Ai di ma pondok Simara kini? Ai ko tak namuah Ramolai dibao, ai denai sajolah Simara tumpangi, ai denai sajo kanduang tumpangi. Singgalang Jaya kami dendangkan, Singgalang Jaya iko lagunyo. bako. Oh, alai, oi, samalam ko. Tali ka kami rantang panjang, usah baniaik dah mamutuihnyo. Oi, di ma nyo dah kini nyo kini. Singgalang Jaya kami dendangan, Singgalang Jaya kami dendangan. Yo, selamat datang, Amoy, Rizka, lah, nan baru tibo. Ai, nan bangambiak lai nyo tibo, danga dek bangambiak Hasan Jali-Jali. Duduaklah bangamir kini ko di nan jaleh. Alah, alah, mo indak basuo, dipandang bangamir baumua 17. Dinai pandang baumua pai 17. Op, sobat adik, Damir Malano. Kato bajawek gayuang basambuik dari Damir Malano, bapasan pulo ka adik, jan talampau tinggi bana anjuangnyo lai, Dik, tajatuah beko ko sakik pulo. Tu pasan nan kaduo ka Andre Simara, lah tibo tamu dari jauah ko Andre, pasan Damir Malano, sadiokanlah tampek duduak. Andre kan panitia kini ko, kawan. Ya, dari Rizka sarato jo rombongan dari Luak Anto Batu Sangka, dipapanjang 20 ton, ucapan salamat baguras samalam suntuak, salam kapado dunsanak kami nan basamo. Ucapan salamat untuak kaduo mempelai, semoga hidup bahagia. 20 ribu dari Rizka basarto jo rombongan, dipapanjang ka Sinabu lai. Pai nan di Dais lai kamari, Bang Andre Samara kini kan lai pulo. Pai nan di Kak Rizka, pai jo rombongannyo. Sampai dinai Bang Amir tabaok mimpi, nan banta guliang bak raso Bang Amir juo. Kiro malam kini kito lai basuo. Ya, salam jo, Papa Media, nan lai tibo malam kini, Papa Media. Ya, selamat datang dan selamat baguras samalam suntuak. Kito tinggakanlah dulu ka lagu Singgalang. Tampak bana lurah ndak babatu, tampak bana ijua indak basaga. Sia uda denai lah tau, usahlah uda balanteangan bana. Op, Damir Malano. Oh, tadi Damir Malano, dipapanjang lagu niko, agak tagolak pulo kami mandangakan lagu nan dikandakkan Andre Simara ko. Lurah indak babatu, ijuak indak basaga, nan muncuang tantu indak bagigi pulo lai. Atu pasan Damir Malano. Iyo, pas bana. Tampak bana uda nan diarokkan, salah saketek uda pandai main tangan. Jikok den tau dahulu bacando iko, indak den namuah iduik. Ramulai. Dari Amir Malano lagu nan iko dipapanjang, disimak pantun Ramulai sabanta ko. Tabuang Ramulai dari urang tuo, di laki kan indak tabuang, tapi kok santano tabuang pulo dari laki, jan rusuah Ramulai, bilah kami mangamehi. Tu pasan Amir Malano. Oke, Mis, papanjang baliak. Lah 4 taun tabuang dek laki Bang Andre, tapi Bang Andre ndak mambaco koran salamo ko. Kok lai pandai Babang Andre mancari ganti malam kini, nak diantuakkan garobak denai ko candonyo. Dari rombongan Paguron Tabeh Boto, dipapanjang 10 taun lagu Lurah Indak Babatu, ai naiak pulo lah nan godang sembok kah. Kalau buliah kami batanyo sia namo, di ma kampuang, sagitu dulu. Biko kalau alun takana, ulang lo tanyo baliak. Tolong pegang. Di Tabeh Boto onde lai datang, lai bagurau onde jo rombongannyo. Kalau namo Da onde nan batanyokan, ka muko lah dibisiakan ka talingo. Dari Andre Semara, dipapanjang lagu Lurah Indak Babatu. Naiaklah Ramulai ka Sinabulai, cuma kato bajawek gayuang basambuik. Dek Ramulai baru 4 taun marando, lah pakiak-pakiak imboi-imboi. Nan Andre Semara lah 7 taun solo sajo. Ha, tolong Ramulai. Ndak ado diimbau juo solo sajo. Di denai yo indak talok, 4 taun Babang Andre. Kalau dek Bang Andre lah boros juo sajak dulunyo. Manyuruak bana Babang buah ka daun Bang Andre, pandai manyigai, oi tapanjek juo. Amoy. Iyo, dari Marabab Rio, Master Garesen, barasto jo rombongan, rombongan Paguron Tabeh Boto, dipapanjanglah ka lagu nan iko, salamat baguron samalam suntuak kapado kawan-kawan mamak dunsanak nan basamo. Ko dari Amoy batanyo pulo ka Bang Andre. "Bang Andre, dek lah lamo kito ndak basobok ko Bang Andre, baa kok lah abih sajo gigi Bang Andre, ciek sahari jatuahnyo atau baa?" Yo, salamaik datang, Papa Z, Ujang Tarumuak nan baru tibo. Yo, salamaik datang, salamat baguron samalam suntuak, silakan marapek. Lagu kito panjang. Tibo dari rombongan Tabeh Boto Amak Rabab, lai basilau kami onde samalam nan ini. Baukik juo Babang Andre, pintu lamo Bang Andre, nan kunci alah, oi kamari pai. Oi disangko ka mati jo urang lasi Babang Andre, ruponyo indak pulo, oi tu candonyo. Tando nan tajam. Asa tabis, banyak baik, Andre. Duo pasan nan batamu ka Imis dulu, kalau itu nan bakatokan dek Imis, awak ka mati jo Imis rencana, tu pasan dari Bang Andre. Sudah itu kato bajawek pulo, gayuang basambuik bapasan pulo ka Rene Amoy. Kalau masalah gigi nan cako dikatokan ko Amoy, sajak indak basuo jo Amoy, lah abih sajo gigi abang. Tapi basobok jo Amoy ko, mudah-mudahan tumbuahnyo baliak. Indak malang Babang Andre, samujua itulah olalai. Kok di kayu tanam ka mati, yo itu pintaknyo. Lamo lambek Babang Andre, bia denai tunggu. babang, asa lai namuah tumbuah juo karambia ampo. Di tabek moto datangnyo jo rombongan, di Salimpawuang Damir lai pulo. Oi, bara bana lah Bang Andre ka taguah iman. Oi, ati ketek Bang Andre manuntuik juo. Op. Ya, selamat datang dari Mata Biru, basarto jo rombongan nan baru tibo. Mohon maaf, kurang nampak sajo tibonyo, karano kursinyo ka balakang mah tu. Ya, dari Damir Malano tambah pulo papanjang ka lagu nan iko, bapasan ka Reni Amoy. Kalau Andre nan ka dibaco ka Reni Amoy, ndak gigi sajo nan abih, jo bini-bini dinyo lah abih. Itu pasan Damir Malano. Op, Amoy. Dari Iren bapasan pulo ka Bang Andre. Ba Bang Andre, walaupun gigi lah abih Bang Andre, ndak talok jo di Bang Andre manambah bini lai. Iren sadang manganggur kini, Bang, jar. Kato bajawek tadi, Andre. Kato bajawek dari Bang Andre, bapasan pulo ka Reni Amoy. Urang kini ko ndak gigi nan paralu lai doh, Amoy, lidah, nan manual ndak cari urang lai doh, nan metik kini ko lai. Lanjut lagu dipapanjang. Yo, nampak lewat dulu-dulu dari daerah Permata Biru, basarato jo rombongan bakawan-kawan, 10 ton dipapanjang, lagu Lurah Indak Babatu. Selamat bagurak samalam suntuak, salam kapado dunsanak kami nan basamo. Jan lupo ucapan selamat untuak kedua mempelai, semoga hidup bahagia. Salam dari Permata Biru, papanjang 10 ton lai. Onde Uda, Uda, cubolah pikia dek Uda, harok jo Uda, denai tabuang dek urang tuo. Sabalun manikah, Uda mangaku sayang, nyatonyo kini Uda jauah barubah. Kalau bosan Uda, elok katokan, pado denai maracun ati, elok bapisah kito kini. Selesai nah, Rere. Dari Rere, lagu nan iko dipapanjang, bapasan pulo ka tukang saluang. Tukang saluang jan dakek-dakek pulo ka akak tu ndak. Cemburu awak mancaliak, bageser abang selai. Lagu dipapanjang. Permata Biru, onde lai nyo datang. Papa Amelia kan lai pulo. Batahun bana Pa Amelia, rimbo tapanggang Permata Biru, api ditungguang. Op, Rena, oi. Kalau Dek Iren, sabanta ko kecek Rere kan tukang saluang tu. Kalau tukang oyak babisiak ka tukang oyak, baa lo raso takana maso lalu pulo ndak? Itu pasan dari Rere, Amoy. Op. Macam talalu muak. Iyo, dari Bojang Tarumuak jo papasan sairiang jalan, nan partamo mangucapkan salamat bagurak samalam suntuak kapado mamak dunsanak kami nan basamo. Sudah itu, ucapan salamat untuak kaduo mempelai, semoga hidup bahagia. Kok lai dapek pintak jo pinto, cipuik pasaman pulo lah naiak agak sanabu. Tu kandak Bojang Tarumuak, sairiang jalan jo papasan. Baris ka. Oh, dari Rizka, bapasan pulo ka Iren, kalau tukang oyak babisiak jo tukang oyak nan iko, Rizka bana tu jadi saksinyo. Ha, tu pasan Rizka. Hanyo saksi tu manyaksikan, nah, tukang caliak-caliakannyo. Sabalun cipuik pasaman ko naiak, kandak Bojang Tarumuak. Damir. Dari Damir Malanong, bapasan pulo ka Rere. Rere kalau dapek tukang saluang malokok bantuak itu, cemburu Rere. Samantaro Rere kan dapek pulo tampek malokok malam ko. Nan tukang saluang ndak cemburu doh. Tu pasan Damir. Ah, tu nan egois bana urangnyo Damir. Kalau urang malokok cemburunyo, kalau inyo malokok antok sen. Cipuik pasambahan dari Mojang Tarobuak. Kategak sanabu. Lai datang Papa Ujang Tarumuak, oi Dek Pazet, Mak Rabab lai tibo. Mamandang Papa Ujang, Mama lah mabuak Pa Ujang, oi, kunun kok dapek tinai mamakainyo. Dari Rere jo Bang Is lagu iko dipapanjang, batanyo pulo ka tukang saluang cek dulu. Cemburu tukang saluang ka tukang oyak nan iko? Ko tanyo Rere. Abang Amir, oi dangakan kini, jikok buliah Bang Amir dinai batanyo, dari situ bujang atau babini Bang Amir, sabab dek dinai oi ampek tigo. Ya, dari rombongan Paguron Tabe Boto, naiak nan iko ko baliak, baa ko indak bajawek, tanyo nan jako sia namo, kalau indak bajawek, tanyo nan awak pulang sajo lai. Hop, tanya moi. Oh, nan Bang Is ko jan ditanyo ajo lah babini atau marando, sadangkan bini kan nampak duduak di sabalah tu ah. Itu pasal Rini Amoy. Jan ditanyo jo Bang Is, bini duduak di sabalah. Itu pasal Rini Amoy. Akak Rini Amoy kini cubo dangakan, lai datang Ondi Permata Biru. Jikok tipak Kak Rini urang Pasaman, indak dianggak inyo batungkek tabu. Dak dianggak Bang Amir pamenan kawan, kok hati kanai Ondi tu candonyo. Bara bana Ondi ingek kumandan nan kanduang, dek anak buah oi takicuah juo. Ya, sabalun dialiah lagu ka nan lain, naiak arang Batu Balang ko agak sanabu dulu. Tolong jalehkan namo, nak sanang pulo hati malam kini ko. Selamat datang dari Maruhun Sasuai, silakan marapek dalam batua duduak. Yo, sairiang kandak nan samo jo Andre Simara, yo, urang Batu Balang pulo naiak agak sanabu, dek lah lamo kito indak basuo, baa status kini, tolong pulo dijalehkan. Da Sutan Karensen Ondi jo rombongan, oi Bang Andre, oi ado pulo. Namo denai da onde batanyokan, Megaladora onde oi agaknyo. Kok status denai onde uda tanyo, lai balaki oi pulang indak. Di siko rusak onde di dalam hati, kasiah tadorong onde nyo mailah. Op, sudah nan kompuak ko naiak, naiak pulo nan pulang gadih ko, agak sanabu Anggun, mantan bini Bang Is. Di Anggun lah dapek ka gantinyo lah, Bang Is lah dapek gantinyo lah. Mantan bini Bang Is, tolong kategak sanabu. Jan diungkik juo amoy oi maso lalu. Oi Da Malano tu karuik kaniangnyo. Kok dikana rang Salimpawang maso nan dulu. Antah pabilo oi rujuak baliak jo jando. Kok dikana onde mah, maso nan dulu urang Salimpawang, namuah mandaki kanyang si aia mato. Up dari Bapak Z. Dipapanjang 10 lai, dari Bapak Z, ulang baliak di Anggun. Nan gadih ko baliak. Basaba Kanda Maitam, dan basaba pulo kandak dari rombongan dari Siantar, basaba pulo. Mata garin, Zen. Sasudah Anggun naiak dari Mata Garin Sen, naiaklah Megaladora ko baliak. Lai samo nasib jo abang mah, Diak. Nan abang lai lo babini, tapi abang indak lo pulang lo, cek. Ha, samo nasib mah. Tapi Anggun dulu, ti Kanda Mega. Oi Papa Zin, ado ujuang tarumuah, lah lamo bana indak lah basuo. Batahun Papa carai jo lubuak, nan sajuak aia co itu juo. Op. Yo, numpang lewat dulu dari Pak Pos, Mak Kari. Yo, Permata Biru basarato jo rombongan. Ucapan salamat bagurak samalam suntuak, salam kapado kawan-kawan nan sapagurauan, jan lupo ucapan salamat untuak kedua mempelai, semoga hidup bahagia. Sasudah Megaladora ko naiak, tikam dek Rina agak sanabu. Dari Pak Pos, Mak Kari, Permata Biru, rombongan Sondo Gadang. Kok iyo Bang Karen Senoi indak pulang ka rumah denai, sajolah Bang pulang yo. Kok iyo lansuang onde lah kasiah sayang, lai ka namuah Bang Karen Sen jadi nan kalimo. Dari Pak Pos, Mak Kari, Permata Biru, rombongan Sondo Gadang, Rina naiak agak sanabu dulu, sudah itu baru kito naiakkan kandak dari Maitam. Oi, dek Pak Pos, sarato lai Mak Kari, Sondo Gadang, Permata Biru lah rombongannyo. Agak mangasanangkan duang ka ujuang tali, putuih baraso onde dah basingajo. Yalah, Deni Simara, jo Andre Simara, dek lah panjang lo lurah indak babatu, mudah-mudahan sudah iko tibo jo batu dalam lurahnyo. Permata Biru lai kamari nan kanduang, samo bagurau dah samalam ko, dari Sangka ka lai pulo. Kana gunonyo lah pitih dicari, kalau lalok ka surang sajo, kalau lalok ka surang sajo. Dek jauah dakek tamu lah datang nan kanduang, tibo dari Matabek Boto, Amak Rabak lai babao. Jan sampai bumi jo langik kini batimbang, ujan dak tantu kama titiaknyo, Mak Rabak tolong patenggangan. Sabanta, Ramolai. Dari Permata Biru dipapanjang 10 ka lagu nan iko, sanabu lai lah, nan itu jo naiak baliak, tu pasan Permata Biru. Andre Simara. Iyo dari Papa Melia, tambah pulo dipapanjang ka lagu nan iko, sasudah Ramolai ko naiak, tikam pulo dek Mega agak sanabu, tapi tolong baokan Papa Melia di ujuang pantun. Tu pasan Papa Melia, Andre manolong manyampaikan pasan sajo. Hop. Iyo dari Rizka Jemar Rabab, tambah pulo limo ton lagu nan iko dipapanjang, naiak jo lah Imis baliak, tasarah dek Imis jo lah, Mis. Taruih Ramolai. Hop. Dami di Malano. Oh, dari Damir Malano, bapasan pulo ka Andre. Oh, Andre, iyo rancak lo kalau bagurau di kampuang awak ko yo, Andre. Bialah urang nak bapacu, awak bapacu pulo ka muko, tapi sekadar jadi unjuik jo. Ha. Iyo sato yo pacu, tapi jangok jadi unjuik dan. Tarimis. Pagurau dari Mak Tanah Data nan kanduang, oi dek Papa Z kanai pulo, samo bagurau samalam ko. Bialah kabek bantuaknyo lungga, asa isinyo cukuik juo, asa isinyo cukuik juo. Sabanta, Mis. Dari Andre, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Damir Malano, ko iyo ambo ka jadi unjuik ko Damir, amelah, a pasan ka muko nak ambo antakan pulo ah. Dek patir uban batungkek tabu onde Mega, lah sakik ati kito mancaliak, kito kini nan ampek tigo. Bia di lahia indak batamu, dalam batin tompangkan duo, dalam batin tompangkan duo. Ya, selamat datang jo BTT nan baru tibo, selamat datang, selamat bagurau samalam suntuak. Baitu jo Patir Uban nan lai datang batungkek tabu, selamat bagurau jo. Taruih lagu dipapanjang. Batanang-tanang amak itam duduak, oi amak, oi dek Bang Amir, lai tibo dek Abang Amir, lai tibo. Oi batanyo piriang lah ka pariuak ka tukang tanah, alun ado ka tukang tanah, alun ado. Ah, nampak dulu dari Rini Amoy. Ko batanyo ka Mas Puji. Mas Puji ko ka ma nyo mailang sajo lai. Nah, ko lah batingga nan lacah kami ko. Tu pasal Rini Amoy. Sudah itu, dari malam, tambah pulo lagu nan iko dipapanjang, Anggun Naiak, tapi sabalun Anggun Naiak, baurutanlah kandak, nan jan tumbuah pulo pek jo Puji. Kandak Papa Melia, Mega dulu, baru tikam di Anggun sudah itu. Papa Melia lai nyo datang, den mak lai bagurau samalam ko, lai bagurau samalam ko. Tali ka kami lah rantang panjang, onde kanduang oi usah baniaik, mamutuihnyo usah baniaik, mamutuihnyo. Danga dek Bang Andre malam kini, onde nene dah bagurau adian suajuo, bagurau adian suajuo. Kok dapek bana lah ka pangganti, indak saelok urang nan lamo, indak saelok urang nan lamo. Yo, basaba Anggun Naiak dulu, dari Papa Melia. Baulanglah pantun Mega sabanta ko baliak. Kurang jaleh dari Papa Melia. Tolong ga, ulang baliak dulu. Papa Melia lai nyo datang, onde nene pa, lai bagurau samalam ko, lah lamo indak basuo. Tali ka kami lah rantang panjang, usah baniaik mamutuihnyo, usah baniaik mamutuihnyo. Sabanta ga. Nan partamo dari Mas Puji, lagu nan iko dipapanjang, ucapan tarimo kasih kapado saluruh mamak dunsanak kami, tamu-tamu nan lah hadir pado malam ko. Ko indak tasabuikkan namo ciek-ciek, ko indak taimbaukan gala surang-surang, nan lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan untuak datang dalam rangka resepsi pernikahan anak dari Mas Puji bana. Ribuan tarimo kasih dari Mas Puji. Sudah itu, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Rini Amoy. Amoy, jan ditanyo-tanyoan juo lah, sadang sibuk bana mambuek kopi di balakang. Amoy, a ka minum. Ah, sabalun itu, dari BTT tambah pulo di motor dipapanjang lagu nan iko, ucapan salamat bagurau samalam suntuak, salam kapado dunsanak kami nan basamo. Jan lupo ucapan salamat untuak kaduo mempelai, semoga hidup bahagia. Kito panjang baliak, taruih, baulang pantun Mega, sudah itu tikam di Anggun. Oi, dek patiti lai nyo datang Papa Z, Papa Melia, ado pulo pabujang tarumuak bamanuang juo. Kok dikanapa urang nan ilang mandaki kaniang, aia mato. sadinyo. Kok tampak bana pintu nan lamo, kunci indak jo awak lai, kunci indak jo awak lai. Rombongan gurau di Batusangka, Mak Rabak ai, malam kini lai nyo tibo, oi, Pazet Familia lai pulo. Dari sia Familia dapek pangaja, dek lah pandai bakcando iko, dek lah pandai bakcando iko. Oi, dek BTT lai kamari nan katua ai, lah lamo indak basuo, Permata Biru kan lai pulo. Yo, dari Dairi Marubun sasuai, sabalun kito gelek pulo lagu ka nan lain, dipapanjang sanak buliah lagu nan iko, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan, indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo babateh, salam dari Dairi Marubun sasuai. Kito panjang sanak buliah, manjalang dialiah ka nan lain. Sanak buliah anggun. Oi, Damarun, salamaik datang nan kanduang ai, bia talambek lah asanyo tibo, nan pokok lai basilau juo. Oi, nan bataun rimbo tapanggang, api ditunggu ka nyalo juo, oi, saondo manyuruak sajo. Terima kasih. Yolah, Maitam, ditinggakan dulu kandak dari Maitam di lagu Bujang Marando. Mudah-mudahan mandoa kito Maitam, sasudah lagu nan iko, nan marando-marando ko dapeklah jodohnyo andaknyo. Sabalun lagu Patas kito naiakan, dinaiakan kandak Samir Balano, lagu bakandakan Indang Kacau Balau. Kampuang Biguak nan kanduang jo kayu tanam lah lalai. Iko ado arek nan kanduang kapalo rantau lalai. Iko ado arek nan kanduang kapalo rantau. Baru lalu indak da, tangah malam lah lalai. Ribuik babunyi indak da, urang maimbau lalai. Ribuik babunyi indak da, urang maimbau. Ya, dari Andre, sabalun dipindahkan mikro ka rumah BTT, inilah Ramolek ko agak sanabo dulu. Cuma pasan pulo Andre, lah lamo kito ndak basuo jo Ramolek. Nan kukuak ni bak cando itu jo baru. Itu pasan Andre. Minantu urang lah simak lai, bagurau lah lalai. Baitu bana dek mak samalam nan ko lalai. Babang Andre onde mak lah ko urangnyo. Bataun bana dek mak dalam lunau lah lalai. Kilek intan nan kanduang co itu juo lalai. Kilek intan oi babang co itu juo. Sabanta, Ramolek. Dari Bujang Tarumuak, tambah pulo 5 ton lagu nan iko dipapanjang, tapi baurutan kandak, sasudah Anggun naiak kandak Mak Kari, urang rumah BTT, tingga pulo di Anggun, tu kandak dari Bujang Tarumuak. Anggun dulu, barison itu ah. Ya, kalau lah rami-rami, kue ros. Ah, tolong Anggun dulu, urang rumah BTT, baru tikam di Ison, ya. Ya, dari Putra Limo Suku, ucapan salamat bagurau samalam suntuak. Salam kapado dunsanak kami nan basamo. Naiak pulo mintuo, itu pasan dari Putra Limo Suku. Ndak paralu ditunjuak bana nan maraso mintuo Putra Limo Suku, dendang tu lah beko. Ah, tapi Anggun dulu, urang rumah BTT. Iko yo lagu Uda Lano, Iko indak kacau nan kaduo. Baketeh tete anggun batanyo, nan kapalo botak lai co itu juo. Ai, ai, jawek ka muko. Ya, selamat datang dulu, Ayah Jarum Malui, Uda Z, Rafael, Wanjai, basarato jo rombongan. Ya, selamat datang, samo-samo dalam kito duduak. Dari BTT. Batambah labiah dijilek di simental. Ha, itu pasan dari BTT. Pajok, dalam duduak, Jok. Salamaik datang nan baru tibo. Oi, dek Dazet laju rombongan. Sayang ka kanduang ai ka dibaco, oi, dek BTT ai makan. Ai, ai, ai. Iyo, ai, Marapi, namonyo gunuang. Ya, dari Ayah Jarum Malui basarato jo rombongan, lagu nan iko dipapanjang, salamat bagurau samalam suntuak, salam kapado mamak dunsanak, kawan-kawan nan sapagurauan. Indak tasabuik namo jo gala, salam kasadonyo. Taruih Gun, lagu dipapanjang, manjalang maso naiak sudah itu, kandak bujang tarumuah. Oi, tasabuik ayah lah Jarum Malui, limo suku oi kan lai pulo. Bia gantiang ayah sajak putuih, salai banang lah tinggakan juo. Iyo, tarian dari Semara, tambah pulo dipapanjang, tikam lo dek Mis beko, ko iyo li model itu jo gadang intannyo Mis, nan kileknyo li bantuak itu juo. Ko tanyo Andri Semara. Hah? Oh, kuliknyo tu. Ndak kileknyo, kuliknyo sajo. Oh, Mis, kalau model itu jo kileknyo, Mis, nan kadarnyo li bantuak itu juo. Tapi baru tagandak, sasudah Anggun naiak. Pesan lah, yo. Ya, kandak dari Ojang Tarumuak, baru tikam ramulai kandak Bang Andre. Lah baujuang-ujuang tanyo si Mara, dak ragu den nai dek mandanganyo. Oi, gurau lamo mak kok dikana, raso iduik lah mandi angko. Ai, ai, pamalia, oi. Lai takana, oi, dek pamalia. Oi, mandi angko nan ilang. Sajak basumua di dalam rumah, lah samak jalan ka pincuran. Ai, ai, PTT sayang. Agiah-agiah indak sungaian, oh, bagurau indak ka lamo. Oi, lah payah denai batenggang, sayang ko indak, oi, bak nan lamo. Oh, Marapi namonyo gunuang, oh, Mandatui mangko baraso. Abu Tase, Batang Karetan. Nah, ini pala dulu. Dari Batang Karetan, lagu dipapanjang. Oh, naiak pulo Megaladora, tapi sabalun Megaladora naiak, Misra mulai dulu kandak Bang Andre. Yop, Putra Limo Suku. Dari Putra Limo Suku, sabalun mikro dipindahkan, batrekan kaset Makson sabanta ko baliak. Agiah goyang saketek Makson, yo. Ha. Dari Putra Limo Suku. Hop, ha, sabalun pantun diulang, dari Bujang Tarumuak. Yo, dari Bujang Tarumuak, lagu nan iko dipapanjang, bapasan pulo ka Makson. Kalau malagu tu Makson, madok ka nan jilbab merah ko Makson, nah. Ah, tu kandak Bujang Tarumuak. Eh, kau manyampiang-manyampiang ni bilo lalu tu. Sabanta dulu, dari Bujang Tarumuak lagu dipapanjang, mandanga pantun Ison sabanta ko, jawek pulolah nan jilbab merah ko. Tolong cotok-mancotokan. Ison cotok dulu, Son. Ko, nan jilbab merah dulu, Ison aja. Itu. Ai disuruah cotok-mancotok, ai bialah badendang juo. Gampang kok dapek tampek iko, rantiang lapuak den diak ko nan juo. Gampang dapek ka tampek iko, rantiang lapuak den diak ko nan juo. Ai badendang sambia mancibia, surang iko nan pandai agaknyo. Anyuik indak jadi dia, pulang mananti arok sajo. Anyuik ko indak jadi dia, pulang mananti arok sajo. Abang Andre dangakan Mila, oi bagurau samalam kini. Kok kuleknyo lah agak barubah, tapi daruaknyo makin manjadi. Up, dari pajak. Iyo, dari Dazet, basarato jo rombongan, ndak tasabuik namo ciek-ciek. Salamat datang dan salamat bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kami nan basamo nan lah tibo. Salam kasadonyo. Dari Kamis, sudah itu dari Mata Grandstand, Tika Belodep Megaladora. Tibo pagurau demak dari Gaduik lah olalai. Oi, bagurau, bagurau samalam nangko lalai. Baindang gilo-gilo iko agaknyo. Kok bacarai nan kanduang sabilah jo rajuik lah olalai. Ka kandang cia kudo ka denai bao. Tapi indang gilo-gilo ko lagunyo. Oi, dek sawak olalai, janlah mancotok, oi, sawak. Agak ragu bini tuo mancaliaknyo. Agak ragu bini tuo mancaliaknyo. Mega lai. Dari batang Grandstand. Atau Mega lai. Up. Andre. Yo, sabalun mikro dipindahkan ka Mega, ulanglah pantun Imis sabanta ko baliak dulu, bapasan pulo ka Ramolai, kok iyo lai ka badaruak jo Gomes, tapaso dicari gigi baru namonyo lai. Kalau gigi nan ado ko mangunyuak-ngunyuak sabisanyo lai. Yo, dari Dazet basarato jo rombongan, dipapanjang pulo 10 lah lagu nan iko, sabalun naiak Megaladora, naiak Miss Ramolai gan sanabulai. Dari Dazet basarato jo kawan-kawan. Bapak Jo. Iyo, dari Ayah Jermalui, tambah pulo dipapanjangkan lagu nan iko. Sudah Saramolai, tikam dek Mega, sudah tu Bule Rinuak pulo naiak agak sanabu. Tu kandak dari Dazet. Dari Ayah Jermalui, basarato jo rombongan. Eh, Bang Andre dangakan kini, eh, bagurau samalam nangko. Eh, Bang Andre dangakan kini, eh, bagurau samalam nangko. Itu indak paralu jo gigi, indak banyak candonyo. Bia kami nak diagiah sajo ka indang kayu tanam lah olalai, nak baere-ere bana samalam ko lalai. Nak baere-ere bana samalam ko. Jo bini den lai amak awak nan damam olalai. Alah luruih dek amak bakapulun juo alai. Alah luruih dek adiak bakapulun juo. Baru targandak. Ya, dari Mata Grandstand, rombongan dari Tabe Boto, Mega Ladora Pulau Daya. Dan sudah itu dari Ayah Jermalui. Nan tapi kamari ko lah. Tah cipuik namo tadi, tah, tah. Ati ketek oi Uda manuntuik juo. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah nan jo Pinaga, bara bana ayah dapek ganti, ati nan bunda ya pasti takana. Bara bana ayah dapek ganti, oi nan jo bunda pasti takana. Dari ajar malu. Kato bajawek gayuang basambuik dari ayah. Nan bunda-bunda di siko ndak ado doh, adiak. Lah takuik pulo ayah dapek pangaduan lo ka ibu iko. Iyo, dari Papa Z, baulanglah pantun adiak sabanta ko baliak dulu. Tolong adiak. Kito panjang ka kacau balau. Lai nyo datang di Batusangka, ayah Da ZBTT lai tibo. Eloklah ayah jalekan bana, sayang ka bunda atau ka ibu malam ko. Eloklah ayah jalekan bana, sayang ka bunda atau ka ibu kini ko. Coba tadi, dari pojok. Iyo, dari Hadi Uban, lagu dipapanjang bapasan pulo ka adiak, jan ayah-ayah jo lai adiak. Bang Rafael kali tibo tu ah. Tu pasan Hadi Uban. Iyo, salamat datang jo, Paduko jo Janto nan baru tibo. Iyo, salamat datang, salamat bagurau. Dari adiak Sanang Bulai. Andi bangandi dangakan denai, jikok Bang Rafael kito baco, kini sayanyo jo Kak Ramolai, oi nan jo denai lah ditalak tigo. Sayang Bang Rafael jo Kak Mis Ramolai, oi nan denai alah nyo talak tigo. Apuak lami-ami, bilalang kupu-kupu, jadi jo nan kini ansua-ansua bali kulambu. Apuak lami-ami, bilalang dalam parak, malang wak balaki tiok balaki tiok baranak. Yo, selamat datang, inyiak tuo nan baru tibo, jo Bang Dul. Yo, selamat datang dan selamat bagurau samalam suntuak. Jolah panjang ka kacau balau, ditinggakan dulu kandak dari Damir Malano. Lah jauah kacaunyo, Damir. Ditinggakan dulu ka indang kacau balau. Malalahnyo denai. Tamis, Dazet. Yo dipapanjang sabulah dari Dazet, taruih Himis naiak ka sinan bulai. Yo dari Papa Zet sasudah Himis naiak, naiak pulo Sawak agak sinan bu sudah itu. Himis dulu, 3 menit Sawak dari Papa Zet. Dek Papa ZR Permata Biru, kan lai datang. Oi, dari Gaduik Inyiak Tuo, oi, kan lai ado. Bumi jo langik, oi, daer, kalau lah batimbang, ujan dak tantu, ujan dak tantu ka matitiaknyo. Tolong patenggangkan dek daer, onde malam kini. Tuan Tamis, sabalun Sawak naiak, dari Papos jo Permata Biru, baulanglah pantun Imis, ramolai sabanta ka baliak dulu. Tolong, Mis. Papa Zet, Pak Pos Permata Biru, kan lai datang dari Gaduik Ijai Nyiak Tuo, oi, jo rombongannyo. Bumi jo langik, oi, daer, kalau lah batimbang, ujan dak tantu, ujan dak tantu ka matitiaknyo. Op, dari Nyiak Tuo. Yo, dari Nyiak Tuo basarto jo rombongan, 10 dipapanjang lagu dari ko. Selamat bagurau samalam suntuak. Salam kapado dunsanak kami nan basamo. Dari Nyiak Tuo, lagu dipapanjang. Sambil malano. Iyo, dari Damir Malano, dipapanjangkan lagu nan iko. Bapasan pulo ka Andre, ibarat urang mambawa oto di panurunan Andre bantuaknyo. Iyo, marem abih Andre. Dek bantuak itu dek Andre, bialah babaliak kami ka Luak Nantuo Batu Sangka dulu. Nan gurau kami sampai di siko, tasingguang ka niaik talantak ka turun, rila jo maaf pamanuahi. Tarimo kasih, Damir Malano, salamaik jalan. Kato bajawek dari Andre, bapasan pulo ka Damir. Tarimo kasih banyak, Damir. Limbah silau juo kami kamari. Jauah baturuik, dakek bajalan, tarimo kasih. Dari Bang David. Iyo, dari Mas Puji. Tarimo kasih banyak ateh kadatangan Damir Malano jo si Is, paguruan tari Koto Tuo Silimpawuang. Jauah baturuik, dakek bajalan. Iyo, tarimo kasih dari Mas Puji salaku tuan rumah sapangka. Lagu dipapanjang. Dek lai rami deda urang nan datang, Mamak BTT ado pulo lai dari Gaduik. Bialah kini nan anak kanduang, di tangan urang lalai, dicari pulo, dicari pulo deda, oi ka gantinyo, dicari pulo lah olalai, oi ka gantinyo. Sabanta Ina, dari Bujang Tarumuak lagu dipapanjang, sasudah Ina ko naiak, bule lokal pulo kateh agak sadabu. Oh, dari Damir Malano. Kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Andre. Kalau di kami di Selaruik salamo ko Andre, jauah baturuik dakek bajalan, dima sajo datang kami bagurau. Di Andre nyo ko, indak tajalan alah piak gurau. Ko indak dakek rumah, indak ka tibo Andre tu. Tarimo kasih, Damir. Mangalahnyo denai Uda cintoi, lai sakain indak saragi, lai konyo Uda sabana cinto, pikiakan bana, mangalahnyo denai Uda cintoi. Eloklah nyo Uda pikiakan bana. Sobat Aina, dari Andri Simara, dipapanjangkan lagu nan iko, Misra mulai pulo naiak agak sarabu, Bang Titi Simara di ujuang pantun. Tapi baurutan kandak jo Andre, sabalun Nimis naiak, naiaklah bule kampuang, bule lokal ko dulu. Tu pasan dari Bujang Tarumbuah. Ah, itulah bule. Bialah bule lokal papa badindang, asa hati papa kini, oi sanang juo. Bialah kudonyo papa di kandang urang, di kandang urang papa ujang, oi, kok di galanggang mama jokinyo. Bialah mama nan bule, papa mandindangnyo. Up dari Papa Z. Ulanglah pantun adiak sabanta ko baliak. Mandanga mama papa ko tapana lo mandanga. Tadi adiak. Up, sabalun diulang, pasan dari Nyiak Tuo. Dan basamo pulo kandak Andre Imbis naiak. Iyo dari Nyiak Tuo, tambah pulo lagu nan iko dipapanjang, sasudah bule lokal naiak, bakandak pulo nan semok ko naiak. Tapi baurutan, nan jan tumbuah pulo pek dipuji ko Nyiak Tuo, kandak Andre Simara dulu, Imbis naiak, baru nan temok ko dari Nyiak Tuo. Up, dari Mojang, BTT. Bajaleh-jaleh lah ko, jan sabuik nan bujang, nan bujang sajo. Sabab nan bujang ado siko, Bujang Tarumbuak ado pulo, Bujang Toke Taranak ado pulo. Nah, jan kami maraso lo jaleh-jaleh kan bujangnyo. Ha, katai lah buleh, sudah buleh liak. Ha, hop. Ha, nek jo buleh ko baliak di ujuang pantun, jan lupo namo ayah. Sabab di ayah di ujuang pantun nan paralu, di pangka pantun kok ka sia-sia lah diagiahan. Dangakan kini, oi dik bititi, kok sayang mama buleh nan iko, ka papa Ujang Tarumbuak tatuntuang. Bialah gaya mama mode buleh, oi mode buleh pa Ujang Tarumbuak, oi nan hobi mama lai tetap saluang. Oh, tadi Papa Z, baulang lah baliak, kan lah jaleh tu. Baso ka Papa Bujang Tarumbuak. Ah, indak Bujang Toke Taranak kecek Ron. Ulang pantun baliak dulu. Dari Bujang Tarumbuak, lagu dari Mak BTT, lagu dipapanjang. Kalau bantuak itu agak agiah dek buleh pasaman ko. Tibo di den, bialah den sayang ai jo nan simental. Kalau simental ko, lai mandatangkan pitih. Kalau urang disayangi, tandeh pitih duit jan. Iyo, mamang bantuak itu. Bialah manjadi simental, manghasilkan pitih. Ondi dek abang pajo, inyiak tuo di Jidang, abang Andi Uban, Papa Z lai tibo. Ondi mandanga, dinai maimbau papa mama, baadik muko ayah jaru malui, ondi mamerah samalam nan ko. Lai indak cimburu ayah, oi mandanganyo. Oh, sabanta dulu, adik. Dijawek dek ayah jaru malui, basaba kandak Andre Ramolan naiak, kandak Nyek Tuo Mega basaba pulo. Kato bajawek dari ayah jaru malui, rancak lapeh daripado mandapek ayah. Nah, itu pasan dari ayah. Bang tadi, rancak lapeh pado mandapek. Taruih kito panjang baliak. Lain di muluik ayah, lain di hati. Kok di balakang bunda ayah, manyabuik namo bunda juo. Ondi Bang Pajo ka jadi saksi, ka jadi saksi Bang Andi oi. Kok dapek bana dek ayah, ganti denai ko. Oh, dari ayah, pindahkan mikro lai ka nan pakai jilbab itam ko ah. Tu pasan dari ayah Jarum Aluih. Cuma baurutan kandak, kan? Nan jan tumbuah pulo ubek jo puji. Oh, kandak Andre dulu, naiak Misra Molai. Sudah itu, kandak dari Nyiak Tuo, naiak pulo nan Semok Batu Balang, dan sudah itu dari ayah, naiak nan jilbab itam. Ramolai kandak Andre. Dari Mojang Tarumuak, sabalun dipindahkan mikro ka Ramolai, baulanglah pantun adik sabanta ko baliak dulu. Tolong adik, ulang pantun, baru dipindahkan mikro. Tarimo kasih papa sayang, mama lah babila. Ondi batambah sakik ati, ayah Jarum Aluih malam ko. Kok malam kini, den sayang bana, den sayang bana Pa Ujang oi. Sakali Pa Ujang tarumuak, tetap papa juo. Maaf dari Andre, bapasan pulo ka Ujang Tarumuak. Ko tinggi bana onggok panyaramnyo ko, Ujang Tarumuak di ma babali ko? Ko tanyo dari Andre. Baolah ka lakang, liek ka muko ko panyaramnyo ko an. Apo, Jo? Ko dari ayah Jarum Aluih, bapasan pulo ka adik. Ko kato nan jujur dikatokan ka adik, adik jan maraso pulo ndak. Nan sabananyo ayah berang di lua, lagak sajo nan bantuak itu. Di batin ayah ko sabana sayang ka adik mah. Tu baayun lalu bagamang kan, bapujuak ka tangih bana dek ayah tu. Hop, tarimo Ujang Tarumuak. Ha, ko pambarian Andre, ha, tinggi bana onggoknyo, ha, panyaram ko. Kato bajawek gayuang basambuik dari Ujang Tarumuak bapasan pulo ka Andre, iko mangko satinggi ko ungguaknyo panyaram ko, Andre, iko ndak di kampuang awak tu ko, bajapuik ka Pasaman tu nan tinggi ungguak ko kan. Ha. Jadi panyaram Pasaman nan tinggi ungguak ko nah. Cubolah kinjam masih Andre lun kan. Tadi, lagu panjang. Alah ka muko saksi malam kini, tagak dek ayah Bang Pajo, dak namuah mangakuinyo. Ondi ndak batamu jo denai ayah sahari, ondi sahari Bang Patukoi. Paniang kapalo ayah dek inyo, elok jujur ayah kini dibantu juo. Iyo, manjalang ayah manjawek kato adik, pindahkan mikro ka Ramolai dulu, kandak dari Andre Simara. Tolong, Imis. Dan sudah itu, Mega pulo naiak kandak dari Nyiak Tuo, sudah itu dari ayah nan pakai jilbab itam, ko nan paliang gadih. Bang Andre Asmara ne amak, onde uda denai. Lai lah bakandak uda, onde samalam ko. Oi, bara bana da Andre, oi, ka sampik balai. Nan anak rajo kito babang, oi, salekkan juo. Baitu bana bang, oi, kumpulan lamo, anto dek kini, anto dek kini, ndak mancaduak lai. Lai mancaduak, Jan. Dari Andre, kato bajawek bapasan pulo ka Imis, jan dikecekan indak mancaduak, Mis, sio-sio karajo, Mis. Ha, tadi, Mis, bapanjang baliak. Denai nan sio-sio tu, bana nan katuju. Baitu bana babang ompong, onde samalam ko. Metik. Dek denai lai babang Andre, Sutro lai. Tolong urang Batu Balang naiak kandak dari Inyiak Tuo. Nan namo ndak tantu di Inyiak. Cuman nan baso urang Batu Balang lai takana di Inyiak Tuo. Ha, nan urang Batu Balang. Sudah itu dari Ayah, tikam pulo nan pulang gadih jilbab hitam lai. Dek Uda Inyiak Tuo lai nyo datang. Oi nan dek Ayah Dazet kan lai pulo. Bang Rafael dipandang-pandang, batambah bujang, oi sayang, batambah bujang sajo, oi samalam ko. Oi dek dapa jo, Da Jianto Da Panduko. Indak kenal lai, oi Da Inyiak Tuo jo nan iko. Baitu bana denai bakato, bapasan denai ka Dazet, oi jo Ayah malam ko, di ma talakak kapalonyo, di ma talakak Da Inyiak Tuo tadi kapalo. Baa dek amnesia tibo di siko. Iyo, numpang lewat dulu. Nan partamo dari BA3 dari Lubuak Basuang, dipapanjang 10 ton lagu nan iko, sampaikan bana ka gunjainyo. Panduko manolong manyampaikan. Sudah itu dari Bang Jai, tambah pulo 10, taruih Mega Nia baliak. Sairiang pulo kandak dari Ayah Jarum Aluih, baulanglah pantun sabanta ko baliak dulu. Tolong Mega. Dek BA3, Da Panduko Da Jianto, oi nan papanjang, oi malam kini. Karam di lauik, alah biaso, nan bedo karam nan kanduang, nan bedo karam dek janji-janji. Oi Da Jianto Da Panduko lai kamari. Op, dari Papot. Iyo dari Pak Pos jo Permata Biru, lagu nan iko dipapanjang, naiaklah Mega ka Sinabu lai, tando ati indak barubah, tolong imbaukan dek Mega, Papa Kari jo pantun ciek. Iko napa Mega nan kini ko? Aku Papa ndak basapo doh. Oi nan tasabuik, oi Papa Kari, Permata Biru Saondo, oi tu rombongannyo. Bilo pulo dek ma, bajadinyo jo Ma Erni, dek indak baimbauan ka denai, dek indak baimbauan ka denai, onde Saondo. Suruahlah Papa Kari, onde ka muko. Ah, ka muko lah Papa Kari. Atau nikah sirih sajo, mangko ndak ado nan tahu. Apo jo? Taruih Mega naiak ka Sinabu lai dulu. Oh, bapasan pulo ka Mega. Jan lupo Mega, Bang Rafael jo pantun. Cuma batanyo pulo Pajok ka Anggun, dek lah lamo kito ndak basuo ko Anggun. Lai sehat-sehat jo Anggun? Ko tanyo dari Pajok. Op. Oh, dari Pak Pos jo Permata Biru, kato bajawek gayuang basambuik, bapasan pulo ka Mega. Dek jarang-jarang batamu jo anak ko, sadang malu-malu papa kini baru nak, cek. Oke, kan? Oi nan dek Bang Jai sarato, oi Bang Rafael. Dangalah gurau Papa Kari samalam ko. Indak ka mungkin malu jo anak tiri, onde Papa Kari, iko anak tirinyo nan paliang rancak. Baitu bana denai bakato. Yo, pindahlah Papa ka muko, nak nampak rancak anak tiri ko. Ah, op, sabanta Mega. Saba Anggun naiak kandak dari Ayah, baitu dari Pajok. BTT. Batanyo pulo BTT, kalau sarancak Mega, tibo di anak tiri, baa bantuaknyo bisuak ko deh? Batanyo ka Mak Kari tu. Bang Rafael sayang, dangalah kini, bia jo Misra mulai baiak, denai bapamboyan. Oi kok jo Papa Kari, oi baradiak, mungkin ndak sarancak iko, indak sarancak iko Batete, onde adiak denai do. Elok lah lansuang niaik Papa, oi sabananyo. Maaf sabanta Mega, dari Putra Limo Suku, baulanglah pantun Mega sabanta ko baliak. Kalau indak sarancak Mega, adiak Mega tu rancak sia kiro-kiro tu. Tariga. Sudah iko tiga mani anggun. Mungkin ndak ancak, oi dari denai. Baitu bana Papa Kari, denai bakato. Nyampang bajadi jo Mama Erni niaik sampai mungkin oi baradiak juo. Mungkin baradiak Mega Ladora. Oi sudah iko Pak Kadai, di siko dek denai mangko ka bedo. Ya, sabalun kito aliah lagu ka nan lain, naiaklah Anggun agak sanabu dulu Anggun, kandak dari Ayah Jarum Aluih, nan pakai jilbab itam nan paliang gadih. Sudah itu dari Pajo, batanyo ka Anggun, dek lah lamo kito ndak basuo Anggun, lai sehat-sehat sajo. Kato Anggun, dari Ayah jo Pajo. Dangalah baa Ayah, oi Jarum Aluih. Onde oi dek Bang Pajo, baitu pulo. Oi nan gantiang oi Ayah, bia nak putuih, nak kito buek buah nan baru, onde nan baru Ayah. Di Saruaso, baitu ai Ayah Jarum Aluih samalam nangko. Oi kurang sehat denai, oi Babang Pajo. Onde oi tampak kanduang cegak sakali. Oi apo lai onde, Bang Pajo kok mairiangi kami banyanyi. Tokan-tokanlah orgen Anggun, oi Abang Pajo. Buliah nak tambah sehat denai malam ko. Dari Lorena, lagu dipapanjang, salamat bagurau samalam suntuak, salam kapado dunsanak kami nan basamo. Naiaklah agak sanabu lai, iyo rancak bana suaro Uni ko mah ni, tu pasan Lorena. Oh, dari Ayah Jarum Aluih tambah pulo limo ton lai, naiaklah nan gadih ko agak sanabu lai, ko iyo ka jadi ubek kadatangan Pajok ko, tolong imbaukan Abang Pajok sayang di ujuang pantun ciek. Ha, tolong nan gadih naiak. Oi, oi, madok lakinyo, oi, Babang Pajo. Buliah nak topik bana sayang denai tibo ka situ. Oi, tampak kanduang darah tasiro, tapi batanyo denai kini, nan Ayah Jarum Aluih, lai ndak ko pulo cimburu. Oi, Dek Lorena, ka dalam lah kito. Yo, dah band ketua, nyo jorong nan baru tibo. Samo-samo dalam kito duduak. Yo. Kalau sakali bantuak iko agak sehat jadi aku, kan bisa bakulah Harley, ya kan? Yolah, adalah panjang kandak dari Bang Risman. Oh, Mak Rabab pagurau dari Tabik Boto di lagu nan partamo tu. Lorena, dalam lah duduak Lorena. Payah lah cari aku manggelok ka balakang, Bang. Ai hai! Caliak lah ni gadih ko nyanyi, Ayah. Ah, caliak, Ayah. Mandangan nan gadih ko, yo. Onde Uda Roni, pulanglah oi Uda, alah 3 bulan denai batinggakan. Ndak tahan rasonyo manangguangkan rindu, taragak basuo, bagurau basamo, onde Uda Roni. Sabanta, Inda, dari Ayah Jero Maluih, dipapanjang 10 lagu ka Uda Roni ko. Ha, kan kalau lah pajok ko nan baorgen, nan gadih ko tabik sakali sumangaiknyo. Cako pucik Roman, kini badarah sakali muko tu. Naiak nan gadih lai. Tapi dari cako bakatokan, oi dapek ubek kalau jo DJ ko, lansuang sakali mak cegak badan, tapi baalah urang rami pulo. Oi dek kanda nan di lua, samo di dalam duduak kito. Oi janlah kanda jauah barubah, sakali-kali kito basuo. Tetap duduak, batuah, jo kaadaan Mangkuto Sati. Yo, dari Bang Tuah, Sairiang Jalan, jo Kanda Armang Kuto Sati. Lagu nan iko dipapanjang 10 ton. Yo. Yo, dari Bang Tuah, Sairiang jo Kanda Armang Kuto Sati. Dipapanjang 10 lagu nan iko. Nan partamo mangucapkan salamat bagurau samalam suntuak kapado dunsanak kawan-kawan nan sapagurauan. Jan lupo juo untuak mangucapkan salamat untuak kaduo mempelai, samoga manjadi kaluarga sakinah mawaddah warahmah. Papanjang 10 lai. Oi dek kanda jo uda tua, di dalam baa lah duduak kito, bialah badan kanda nak bapisah, namun di ati dakek juo. Bagurau siantar, bakandak lagu, antahlah dima ko duduaknyo, arek ditampuak buah dulu, tinggalan sayuik. Oh, dari Bang Tuah, jo kanda. Oh, dari kanda, bapasan pulo ka Anggun. Bialah indak sato kanda do Anggun, sabab kan baa di baitu, di Anggun lah digaduah pulo dek ayah. Dipasan kanda. Inilah bulek tu ayah mah, nan kanda nak sato lah. Dari ayah, kato bajawek. Ko dari ayah, bapasan pulo ka Bang Tuah, baitu pulo ka kanda. Ko mohon maaf sajo ka Bang Tuah jo kanda, nan salero ayah lah batuka kini. Alah ka nan gadih iko salero ayah lah. Putra Limo Suku. Iyo dari Putra Limo Suku, tambah pulo 10 ton lagu nan iko dipapanjang, sasudah nan gadih ko naiak, Arina pulo naiak lai. Naiak nan gadih ko dulu. Om dari Bang Tuah jo kanda. Dari Bang Tuah bapasan pulo ka ayah, batuka indak salero ayah ko doh, cuma ka ganti batuka-tuka raso ayah. Anak kini ko, jeruk makan jeruk, ah, itu nan katuju dek ayah. Ah, nan gadih liak lah. Sajak ditulak oi urang Pasaman, lah ka inyak ayah madoknyo, janco itu Datuak katokan, balain-lain lah ko seronyo. Kalau Datuak indak picayo, kabake kanda tolong tanyokan, onde nan lah acok ka saruaso, oi dahulu barulang-rulang. Om dari Bang Tuah jo kanda. Dari Bang Tuah, kalau bantuak itu pangakuan dari Anggun, iyo batanyokan ka guru Bang Tuah, kanda bana tasabuik namo. Iyo ka Anggun pulo guru madoknyo dulunyo ko guru. Ah, jawek lah di guru, cek. Ap, BTT. Ko pasan dari Bujang Tarumuak, ayang Bujang Tarumuak pulo naiak. Ha. Bule kampuang kah, itu ayang Bujang Tarumuak tu. Tapi sabalun itu, sasudah Anggun ko, dari Putra Limo Suku, tikam dari Ina dulu, baru Yayang Bujang Tarumuak. Tasabuik Putra lah Limo Suku, Da Panduko Da Jianto lai tibo, arek ditampuak lah buah dulu, pinggalan sayuik ka panjuluaknyo. Oh, santana. Oh, dari Bang Tuah. Satau Bang Tuah, nan kanda ko bak MCU surang di lapiak gurau ko dari dulu sampai kini. Rina Sungayang bana tasabuik namo. MCU naiak lah baliak. Antah baa kalalaiannyo, kaliki ambuang badarai, ai baalah kasudahannyo, dalam mimpi ndak bacarai. Ai onde I miss you, lai ka dalam duduak, ai jikok dikana bacateh gurau nan lamo. Ai tangih kok lai, ai kakanda pujuak, gai di dalam duduak basamo samalam ko. Ondenyo I miss you. Dari Putra Limo Suku, sabalun dipindahkan mikro ka Yayangnyo Bujang Tarumuak, kateh Rina Sanabu lai dulu. Tolonglah. Dari Bang Tuah. Dari Bang Tuah bapasan pulo ka Rina, suruahlah I miss you Rina tu duduak ka muko lah Rina. Di balakang je duduak je. Tu pasan dari Bang Tuah. Nak jaleh nah pandangan malam kini kon. Mangkonyo kini Datuak di balakang, dapua-dapua rang Pasaman dipandanginyo. Jikok I miss you dulu yo Ina surang, kini tigo luak oi ba I miss you-nyo. Alah tau urang sabalik, dulu ka sulikinyo mancalon pulo. Antah apo namo panyakik, dukun tak pandai dah maubeknyo. Onde Uda Roni. Dari Bang Tuah jo Kanda Armang Kuto Sati bapasan pulo ka Ina, kalau katidiang urang Pasaman Ina katokan, iyo manggadang katidiangnyo nan. Sadangkan cubadak sajo masuak dalam katidiang tu. Iyo baitu adaik kini di galanggang, baayang ciek surang tu kabanyo, disaruaso I miss you bajalin sayang, kabanyo di sinan baranak pulo. Iko pasan dari Anggun, tolong jawek dek Kanda samalam ko. Ai sakali kandak tatagun, ilang sagalo ai jaso lamo. Onde Uda Roni. Dari Bang Tuah. Kalau itu kato Ina baduto Anggun tu mah. Ko Ina, nen tau bana bak kisah nan sabananyo. Abang Tuah jo Iwel anak mami. Itu tau bana nyo. Anggun ko ndak tau yo ko tu. Ai anak mami juo mangatokan, iyo baitu bunyi kabanyo, baa Kanda ka mailakkan, ka muko tampak ndak tu daronyo. Duduak Datuak di nan arek, dek BTT ka mapangananyo, tiok sabanta mandi aia angek, ka pulang singgah di Saruaso. Sabanta dulu, dari Lorena, lagu nan iko dipapanjang, sasudah Anggun, Anggun sabalah etek pulo naiak lai. Tu kandak dari Lorena. Tapi sabalun Anggun sabalah Ina ko naiak, Yayang Bujang Tarumuak ciek dulu. Sudah tu tikam ni Anggun. Ayang Bujang Tarumuak iko. Nama? Ko Ayang Bujang Tarumuak. Guruah patuik panubo limbek, pandan tajamuah di subarang, lah 700 Onde batua sarato kanda, elok lagu kini diminta, dek denai bantuan masih takana jikok dulu maantak beca. Onde abang tua, calon abang ipa, onde indak jadi. Dari Bang Tua. Dari Bang Tua, bapasan pulo ka adiak, kalau malantak becak tu adiak, jan dibaco jo di siko lah adiak, malu Bang Tua. Cukuiklah awak je tahu nah. Apo bana dimalukan, jalehkan Bang Tua, oi samalam ko, itu kisah nak talupokan, wakatu pai basamo-samo. Onde Papa Ujang, dangakanlah kini, onde nan di ayah lah ka saruaso. Bapuluah bana ayah ka pangganti, nan ketek renceh pade indak ka lupo. Yo, kandak dari Lorena, Anggun, Pol 2 naiak, di lagu nan iko ndak tabao doh Lorena, di lagu nan lain apo iko? Hop, dari Papa Z. Baulang, adiak ka tagak sanabu lai dulu. Tolong adiak, sudah iko digelek pulo, kandak dari Lapiak Gurau Simpang Gaduik, dan baitu pulo kandak dari Bang Irisman, Marabab Pagurau Tabik Boto. Kito selang-selingi. Dah ben ketua dah jorong tibo, sayang mamak ka Pa Ujang dikatokan, masuaklah Papa, oi ka sarugo, bia doso mamak tangguangan. Hop, nah. BTT. Oh, dari Papa Kari, lagu nan iko dipapanjang. Sasudah adiak ko tikaplah dek anak Papa Kari Mega ko dulu. Cuma bapasan pulo ka calon anak, nak jadi anak tu. Nan Papa baorongkan pulo niaik ko nak ka pulang ka rumah Mak Erni Batu Balang. Sabab taraso pulo di Papa, kalau pulang Papa ka rumah Mak Erni Batu Balang, anak mangatokan, "Indak sarancak Mega ko anak ni," suruik lo ati Papa jadinyo. Indak sarancak Mega tu, indak namo dia apa tu. Oi ko pulang Pakari ka Batu Balang, anak di Batu Balang, oi bagak-bagak, lai ka talok dek Pakari pulang, oi nan ma bana urangnyo. Mangkonyo basalaman jo anak, baru tahu batete agaknyo. Oi, Pakari ndak disaponyo anak, di ma denai ka tahu agaknyo. Oi, dek Bang Tua, onde lai datang, onde jo Om Kanda, oi sairiangnyo. Oi, alah lamo ndak batamu pandang, batambah mangkilek sajo malam ko. Onde Bang Rafael. Hop, dari Bang Tuah. Batanyo ka ayah dulu, ga, yo tambah mangkilek ayah apo indak? Nah, itu pasan dari Bang Tuah. Batanyo ka ayah dulu. Kato sanang bulan Mega. Tolong jawek dek ayah malam kini, iyo ko bakilek onde mukonyo. Tolong dek ayah kini jawek, pado denai harok juo. Hop. Oh, dari ayah Jermaluih bapasan pulo ka Datuah. Oh, dek Bang Tuah nan bakilek. Kalau tibo di ayah ko, lah abih kilek, yo. Ndak kilek di ayah lai. Kama sajo Bang Tuah salamo ilang, dek indak ado onde baguraunyo. Alah ilangnyo di galanggang, lai indak batambah bini ciek sayang denai malam ko. Hop, dari Bang Tua. Mailang indak Bang Tuah doh. Oh, Megalai di siko juo. Batambah bini, alun lo lai Bang Tuah. Sabab dek kamanantian nan iko, ah. Nan iko nama tu rasio, Bang. Ah, nan iko jaleh. Nan iko nan ma Bang Tuah nantian, rusak denai, oi mandanganyo, elok lah niaik kito lansuang, pado baraso iko juo. Hop, tari ayah. Bapasan pulo ka Mega, bialah dijalehkan. Bang Tuah mangatokan mananti nan iko tu, Mega, manantikan si Anggun Bang Tuah tu, nah, tu pasan dari ayah. Ciek baduo mungkin jo Om Kanda, baitu bana Bang Tuah ko. Kalau sayang hanyo bagara-gara, lebih baik manjando sajo. Oi dek Da Jianto sarato Da Panduko, oi dek Pak Benda Jorong lai ado. Eloklah lagu onde dipapanjang, pado duduak di palaminan malam ko Da Jianto. Onde oi Da Panduko. Hop, dari Pak Pos jo Permata Biru, bapasan pulo ka Mega, caliaklah dek Papa Mega malam kini ko, senyum-senyum sajo di balakang. Nan Papa Mega kan nan dakek Pak Pos bana. Oi dek Pak Pos dangalah kini, oi jo batete, oi tu duduaknyo, kok nyampang bajadinyo jo Mak Erni, sayangi dulu lah tu anaknyo. Hop, dari PTT. Kato bajawek, babisiak, Mak Kari ka PTT sabanta ko, bapasan pulo ka Mega, kalau anaknyo disayangi dulu, bakucak iman den. Yo, satemok ko anak, Pak, indak ka kucak Mak Kari ko. Kok bakucak pulo sayang ka anak tiri, lah bedo denai Pak Pos oi dibueknyo. Kok bajadi oi nyo jo Amak Erni, lai indak ka biliak anak oi masuaknyo. Ah, jaleh-jaleh Pak Kari dah. Muko kan lah Pak Kari dah. Oi Da Lorena, Bang Zul jo Apak Kadai, oi Etek Kadai, oi ado pulo. Indak sabananyo Etek Kadai ndak manenggang, baduo-duonyo duduak oi di siko. Agak ilah baa, oi kami nan surang, baitu bana Bang Zul denai bakato. Kok lamo juo nyak marando tagang, mungkin digaduah juo baliak oi laki urang. Yalah, ado nan panjang pulo kandak dari Paguron Siantar. Yo, permintaan dari Lorena, Mason naiak di lagu nan lain beko naiak jo Lorena.